Polisi masin ke step lagu bayi. Nah. Ya. Bot tu ke kau ni, dia boleh buat fish makan kali hari. Bayi, bayi apa? Lari. Ni ya kibu aku nak bos sudah mana? Abang ya jenuh mana? Kalau yang nak pilih boleh. Lok aku nak ya boleh tu. Buk anak boleh kamu nak ya tibu tu ya. Pulang kasih kau jodoh sanai, kebama loko wan sulayo hostel tonai baksa cerai tangi sak sajung thui eba cerai jora tamu duku nama Dartwi sak sajung thenya nakana amo Khairok joto okra chakra lokorok wan sulayu tangi henmale tabuni jora okra chakra roni selai cerai rono mangse kebangkok sak sajung themani noksak tunggu phiaba chin aro tini kaisa video footage sopakya o video footage black and white ama singsa Khairok ma kahibo ongjak Suka nor o full video na khan ke joto buje manai khoroksa cheraino room bisingo choboi ekdom bulai Suka ati incident jeng nugui bunai rono black and white abo te bujane o cheraino black and Khairogo aboge phadike jeng tine amono salainai baksa hostel tonai cherairo sak sachung tamni bage thaikia haipono o cherairo ni kok sana sekang tini phungni video rima jaka kisisa chini mistake tomano update bo ruari nai tangi henkai boi kebamano chuna comment khai saitongkha a comment rokngkha laje khoro risha deborma bini komoi rakesh deborma bai batkai nogo thangma jora chori lamni petrol pump kana sogui puro khungsa babe thotema dartino risha bai rakesh deborma jagano thaithangka and tekhaksa bukhago je bat bai thotaine wansa khorni Tuton das by Indrajit das aroni bisingo khorsa wansa thekya te khorsa wansa sakduko manjak hanei saimanka haiponi chini video jaga chengkhe pula jorao charjon thekya hanei sajma Dartwi chini video naine dara baitolte munai song comment ke saka charjon thia tinjon je thio khoroksa wansa hanke bachika hanei but jeng pulani video jaga tamni mistake khlai kok sasa ka henba chini Whatsapp group channel habuina di joto explain khaino sajak jodi saimana musung hanke link comment jaga pin khain rijak okay phadi henke tabu hostel tonai cherai rok tamni ranking nawi pulakha te baksa cherai tang saksa yung thenya nangkhana amono jeng kahamke saiman laine Chini aro kasih hostel video footage sopakya te a hostel engka Rangona Higher Secondary School ni boys hostel I Cherai rok Rangona Higher Secondary School porilai tongo aro porititinyo boys hostel tongo ama hatia tabuk tamang henba pula I dress gopur chumjak cherai aro tonai senior student rokni khata page kani katam khologe nakha but amsupani je khata mali ekdom joli jagi O jarsi kupur chumjak cheranyo la thirwe ka khlaiye yaktise marke busuka amnor kumni khanaka I jarsi chumjak cherai pulia boni khata pes kani katam khulugi nama Dartwi je khata malik lathi pok sake pok ruwnyo yaktise busuka ajora je khata nawi bujanai cherai henkai black and sakduko mani koi sama bai kapnai da kapya ayuk mayokhe angjaki tongka phiaba a bonai rok henkai amsabai thagya ko doga berab lawi tebo se Lati cek sake cek rimang eba boi tonika amo belakeno wana masingsa ama Khairok nugi o yakong tise bomani mangpli aro sing phunugi mankrak jodi nor kahamke nane musung khake chini Whatsapp group channel haboina di link comment jaga pin khajak khatani page kisa namani bagai kuno amsake lati pok sake pok rui polanya nango hatia a bujane cherai sakduko manma Dartwino koise simi ma tongjak kapnai buya kapya buya a ko hostel logo jirgi kap khangka bo te bujanai bunyo sakangka bo te bujani kaba hani chupchap ke bujagi lati poksa pok thapra re jama tongata belekna Khairok hachi o cherane bujama nugai a koki satai kala yo hostel roko ama hake room bisingo chobi bujama Dartwino baksa cherai lachi jagi eba sakduko mani paithago hanke saksachung theithango eba cherai dol kaisa bolai pro yaklai derai phano baksa borok hanke theithamorok nukjago te je thine borok thima olo hankai kaham hame kebo luku saimane kore sudu chini khaw kaisa simi torgoi thango I cheraile tangi saksachung thekena kebo baite bujak eba hamjama burni bagai hamjam chalani bagai ya thekena ama khai kok simi wansuk jage sajage torgu phiaba kubuyale baksa cherai saksachung themane ukologo kbama kok hoijak kbama region tongai mano kebole hostel room bising rogo tomang samang saksachung thera thinoba lukorona wansunadi bo themane ukologo mungse bukha duku mungse khajama Dartwino baksa cherai theithangu because nogo tongnai cherai rokno amsuk saksachung theiyo hone khanaya khanapono blake komse khano but gobang kok hostel tongnai cherai rokno mangse jeng khanao
saksa chung derawa saksa chung Khairok hene te norbo saimono tabani jora okra borok rongni slai Cherai rong namangse gobang kok thyo hene khanau and je noko tongi reng sreng pori tonai plus hostel tonai monai shono chini koimung abono tongnai norok si chini fuser norok si busgang saljora o ti prasa dopana kusugo ti shanai singba cheng nasler joloi mungsamaya cheng joto ti prasa se jotoni logi darabai monai dol hne khabaksa bujlai tongi kaham ke se pori lati porina jora bolai tolai nasleri mungsamaya saya khalake hankai dara monai henuman sugipano map khai se reladi haipono bolai tolai jaga bole ta kubuldi ta tongdi je pori tonai monai song chino video nakhe amani chini koimung tongnai norok se chini fuser thinang porina jora kahamke pori lati ati tomo haimya jagao ta tongladi ta kubuldi te joto nukhune okara borokno bo sanamusungo janisa Cherai bosanabo kaham kokthai tomung phramung ruoi te dulke plane hamnai plus hostel ni warten rok je naikol phang tonai borok bahne janisa hostel ni Cherai rokno kahamke naikol na ongthong chini koimung abono tonai joto hostel ni warteno mane boni khanade boni nokte jani ja hostel kaham ke naikoli telangdi herman kokta aro mungsa kon hamya na grip ta chonglei tabun nor baksel ko wan sugui tongkhana o viral video Cherai rok bulai mani amo bopuroni atike bulai tongkha ola je yakti se bunai Cherai rok tamu khakya tamungkha aro ni hostel warten biang kamajak ama haki nor khabishon kabama singmung eba wan sugui tonakena social media bekhakti cheng sawiman ka o bulai mani viral video lai thangjak samar vacation jorani pho kahamga khanadi o bolai mani viral video amolai thangjak summer vacation je prosutiri edeba a jorani sipung te je yakti se bonai Cherai bohankai expel khajaka hanibo saitomni nukjaka paithigo jeng abon sanamu sungo ama hake kyabano yakti se bolai mani ekdom chaya wrong khata page kisai misani bagai amsik bona nangya jodi khata page namani chajliya khapi jali hankaba gotal phano pair dihni sawiman boli angya kyaba kisai misa kotoge phano don kiroi yakari riti but video jaga nokmale yak bai boy la thirimangse last khai toni reshu amo khai tomoro ekdom hamya ekdom chaya chini video nai tongnai joto dara bai tolte munai song please ki chini koimung abono tongnai kyabo bai wala shulai jaga wa ta tongdi wala ma jaga ro ta kubuldi kyabo bai ta wala di jeng joto tiprasa kesai misa hamya sayam pono tese bono map khalai bujilai kaham kese tongna nangu amsang chini khane kok jeng final message abono kyabano jolinani kyabano nasilan bage o video khaya jeng bujilanya nango thamsake tona nango abake jeng video khaimani jodi o video no sajakan ka bai share khadi joto chini tiprasa lokono kam hamya nugui saimana thung tenor nanya ti kai imangpli hostelo bahake khata kisan namani Dartwi o Cherai bulakya full video najmo sangka chini WhatsApp group channel habdi jeng ama hai bolai video ke YouTube rogo phunuk toya Papa. Boleh masin ke step lagu baik repeat dah. Bot tu ke kau ni, dia boleh buat piece makan sekali hal ni. Baik, baik dah. Lari. Nak ni nak tak bijak apa? Mu yakin buat pun opo suyo mana? Abang yakin mana? Kalau yang nak pilih pula ni. Lok aku layan pula tu. Ay, bukan. Anak pula kampun ayat tu betul ya. Tak kita tu nak jengke. Yang pun bisa kui hari sunnah ni. Mereka dan Khata las sudah. Ay, siapa? Oh, no masa bola masa. Bola tu anu kaya je piece pa baik bagai baik bersih. Ay, kena no kaya ni mereka ni. No, oh tahu pun ay. Asal usul ku buku ni. Jangan cel. Kaya tadi kalau otre, ni kaya ni kaya kami ada. Kau kaya ni buat.